Ил Дархан Алексей Николаев дьиэ кэргэнин ыҥырыытынан историябытын кэрэһилиир музей дьиэтин-уотун саҥардар кэскиллээх үлэ ыытыллар. Аһаҕас халлаан аннытыгар турар Чөркөөх музейыгар былырыын нолуок сулууспатын өйөбүлүнэн 1861 сыллаахха тутуллубут мас ураһа өрөмүөннэммитэ. Иккис тыынын ылбыт ураһа туһунан Изабелла Жерготова кэпсиирин билигин бука бары иһийэн олорон истиэҕиҥ. Былырыын баччаларга Ил Дархаммыт «Сохраним памятники» диэн акциятын чэрчитинэн бу аҕыс кырыылаах мас ураһа өрөмүөнүн үлэтэ үгэннээн бара турар кэмигэр биһиги видеоҕа үйэтитэр үлэҕэ эмиэ устан ылбыппыт. Ол кэмҥэ бу өрөмүөнү ыыта сылдьар Юрий Дедюкин бэйэтэ бу дьиэни-уоту өрөмүөннүү сылдьан тугу көрбүтүн, тугу саҥа арыйбытын кэпсээбитэ. Балтараа үс саастаах дьиэтин акылаата бүтүннүү эмэх буолан уонна ордук бу үөһэ истиэнэтин үрдэ үрүт өттө эмэҕирэн сууллаары турбутун бүтүннүү тимиринэн үүйэн үрдээҕин туруорбуттар этэ аҕыс өттүттэн онтон акылаатын бүтүннүү хаҥа маһынан уларыттыбыт итиэннэ үөһэ уон иккис, уон үһүс, уон биирис эргиирдэр барыта эмэх буолбуттарын уларыта сылдьабыт. Бу үлэҕэ сүнньүнэн урукку маһын хаалларыы диэн сорук турар. Онон сорох өттүн тимиринэн үйэн иһирдьэнэн көстүбэт гына тимиринэн үйэн эмиэ ыйаталаатыбыт. Онон эрийэ барбытын түннүктэрин кытыытын бүтүннүү эмиэ тимиринэн туттардыбыт. Бүтүннүү бифолынан сабыллан ардах тэстибэт гына оҥоһуллуохтаах, үрдэ кырыһынан сабыллыахтаах. Аллараа өттө акылаатыгар ардах уута киирбэт гына эмиэ бүтүннүүтэ көннөрүллэн баран бифоль тэлгэнэн эмиэ кырыһынан тэлгэниэхтээх. Онтон бу тутуу Өссө даҕаны кэлэр көлүөнэ ыччаттарга сахабыт норуотун историятын кэрэһэлии турдар диэн баҕа санаабыт улахан. Уонна оттон бу мас ураһа туһунан кылгастык эттэххэ, бу үүтүмсэх Киргиэлэй Сипсэптэр ыччаттара үс үйэ тухары сайылыктанан олорбут Куруйа сайылыктан көһөрүллэн киллэриллибит дьиэ-уот буолар. Бу дьиэҕэ-уокка биэс үчүгэй сүөһүлээх Максим Сивцев диэн баай олорбута. Кини аатыра Бонапартар кыыстарын Боросковьяны кэргэн ылан элбэх сүөһүнү аһы иитэн олорбуттара. Кинилэр ол эрэн оҕо-уруу хаалларбатахтара, сааһырыыларын саҕана оҕо ииппиттэрэ Никита Сивцев уолун Ньыыкканы. Бу дьиэбит уоппут 1867 сыллаах диэн бэлиэлээх, онон саастаах дьиэ-уот буолар. Уонна биһиги муһуой үлэһиттэрэ саас баччаларга таҕыстарбыт эрэ дьиэлэрбит-уоттарбыт өрөмүөннэнэн иһэллэриттэн олус сүргэбит көтөҕүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Таатта Чөркөөҕүн музейын, түмэлин үлэтин билистибит, көрдүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтал.